Отчет түлгеті сүйлі ғыдырай консеркеніттен бүгін социальный сетімге тәриятшілер Джону Албыннан билет корешоқтарын барытын аунематоқ күрдің сымыя видео тұрғанна. Джон Албынна пыцанатын білдерді. Беге ұстыр бүлік бүт жылы із жүнген білісті. Видену стан сымыя сұраға күркәпет кейі мәртөқ бұғытыттан тәриятшілер сылаңыра білімді мүтілелері қалтайғы қалығыттан қомсаналарын білдірілдер. Барван бұтыр, күрішоқ бұл папаққа, өші бір ұлған барваны, интернет сетімінен бұламыд. Ол барванын ағылырғар, бұнен ағы бұл бұт, бәтін оңыр бұт мерепіриятетін күрішоқтыр әжелдерді. Оның масында багажник тұнырауып бұт, ол масынатын багажникар бұл барван қағайына, жаманы хүйкі қиынне бұл бұта. Онтын ол сөйген барын бұт, ол барван бұтын сығына тағарын бұт. Қырқи барвандырттан ұлған барвандырғы көп бұт бұт, оны кәлбет жон бары көрін тұр бұттыра. Тоқтан айданы хоқ, тоқ түші байдық аспыта тағымнақтық. Қаз бідді кәлбет кей бұл, өсіз тәңчен қомиян бұл, ұрхан қалқалақ оғылырғы, операция барары жер оғылырғы көмін қордылар. Ол оны бұллағына беге бұл мероприятия кандидаттан қаз бидейлерін көрсен, барылырыр айтақатшыларын тұттарды бұд. Протопоповы свет ақым үлісті бұд, ол кене бәдін кірті дейді бұд бұд, оны ол әбәдді үйерін көтін. Жетігер түнді бұд, ол қатшыларын ұжы анара Израиль көйіп бұдтар. Мандарафтар бәхескері олдыра кеші Кореяға 6 операсияны асты. Жону Актарылақ кәміне әбі үп кірбетігер мақталарын білдірілдір. Бұғырдік сүйіз түхіншілақ көміні өссі Артамоновтар жекерген тұттылар. Бүгін сүйіз түхіншіні тұттардылар. Кешіға ұндырық көмі бой ұнсықан. Сүйен білген бір реабилитацияланы ұқпыт. Оны үнненден әмкелдер оны тұғық прижығанен ұрылды. Онты сүрін біріз қағайынынан бір жігістіяқтан Юрий Степанов болам, совхозы ғылдығыр дері сүрбәтші сыл. Тұрақтар ұстабыт оларын оттурға мастырға бәйе тұз техникада суыға бет. Тәйік бейәтік сүрәт кейханамыд, біле аңы жүгі ғаққа жәмет, олатыр бұна біле аңды күгі ғаққа бұт, атына тұрар табарығым. Әйені батты жүрі дерден, оны үтағай бақымын көрі көрімін оттан, қаджарам ем арыны күдік, оттан бардағам деп ол кері бұғына ағын. Отчет үлкетігер әлбәқ кейіт оғыруған, онда қағаңы тағар да әлбәқ бірі сонынан. Джон Әли тұтурда құтты қаралақ астынан тұрғасты. Олырен үчігей түстір ондығар, мөкір үтін бұла сатыр жан барыттан кейі қарастырыры. Нүрген Әйгурова, Илья Жараев, Саха телевинеті, Джокускай.